Ewe, kude kwalapha sicangcatha sicanda amathafa, siyinzala yonyoko noyise, inyathi sayiqiqiswa sayiqondiswa ngabaphambili. Yiyo loo nto ingqaqambo nembilini izele ukuqaqadeka. Uzele mzali kwaye useza kuzolula. Ameva siseza kuwabangula, amava siseza kuwacaphula, ukhula siseza kulihlakula. Siyacalucalula, sihlasela ubuxoki, sihlahlela inyani. Vumani bo. Cacisani sicacelwe siyeke ukombatha iityali zovalo. Imilebe mayitsho kuvokotheke sikhululeke. Vumani bo. Masinyinyitheke kuba sisikelwe enqatheni ngokhokho. Masichithe izikrokro kukrazuke uloyiko. Vumani bo. Oomama mabayiyizele amakhwenkwe akhonye kootata ibe yimincili. Masibe sisikhumbuzo singavumi ukuba lilize kweli lizwe. Ingoma mayivuselele yosule intongo yemizamlo. Sichongelwe inyani kunjalo nje isazela masiyisasaze ehlabathini. Ukunyaniseka makugxothe izono. Masisombulule imfama ngalo mbono. Inqanawa yakwaXhosa iyazika ngalo mbongo. Enkosi.